Бу гладиолунан дьарыктаммытым холобура хас да сыл буолла. Маайыс быйыл тугу олордубута буола диэн олохтоох дьон интэриэһэ улахан, боппуруос сөпкө бэриллэр, баараҕай теплица туоһу буолар. Хас эмэ сүүһүнэн сибэкки нэһилиэги симиэҕэ. Уруккуттан мечтам буолар этэ, дьэ кулууп иннигэр тугу эрэ олоппут киһи өссө фонтаннаан иҥиннээн диэбит курдук буолар этибит буоллаҕа. Онтубут биһи эппиппит курдук буолбат, туох бата кэлэ хаччыттан иҥнэ аалар. Лоомтука сырылас куйаас күнүнэн көрүстэ, киирээти кытта тупсаҕай, ыраас көстүү тута харахха быраҕыллар. Аҕа баһылык киэн тутта ситиһиитин кэпсиир. Биһиги проблема билигин проблемата диэн турбат. Аҕа баһылык киэн туттар сайыҥҥы уу ситимэ, онон олохтоохтор сайынын абыраннылар, арай кыһынын оһох оттору төрүт умна иликтэр. Тыа сирин сайдыытын харгыстыыр биир сүрүн кыһалҕа Лоомтукаларга киин ититэр систиэмэҕэ холбонуу буолар. Үс сыллааҕыта бу нэһилиэктэн 15 километр тэйиччи сытар сиринэн Чурапчыга газ турбата ааспыта. Онтон ол олохтоохторго тиксибэтэҕэ. Онон бүгүҥҥү күҥҥэ диэри манна дьон-сэргэ былыргылыы оһох оттон олорор. Квартальнай хочуолунайы тутуу хаһыс да сылын салгыҥҥа ыйанар. Онон атын суол тобуллар. Икки сыллааҕыта эксперимент быһыытынан кулууп дьиэтин чааһынай тэрилтэ аныгы үйэ терморобот хочуолунайы туруорбут. Бэйэтин үчүгэйдик көрдөрөн, аны быйыл үс социальнай эбийиэги ЖКХ бас билиититтэн таһааран эмиэ көһөрөн эрэллэр. Быйыл ити үс кэтэнэйи үлэҕэ киллэрэн бараннар эһиилги 17 сылга чааһынай секторга чааһынай дьиэлэри итиигэ холбооһуҥҥа үлэ барыахтаах. Лоомтукалар грант ылан суолларын тупсарар, уот тардынар кыахтаннылар. Онон тыа сирин дьонун туһугар баҕардахха барыта кыаллар. Тыа сирэ барыта бэйэҥ киэнэ этин, үүтүн, картошка. Бүтүн куоракка көһүөн этэ дуу? Куоракка көспөппүт. Манна да үлэлиэххэ наада, үлэ дьол ба. Нэһилиэктэн дьон көһүүтэ тохтообут, төттөрүтүн олохсуйуу көрдөрүүтэ улааппыт. Холобур, аҥардас ааспыт сылга 12 саҥа дьиэ малааһынын бэлиэтээтэ. Бу хас эмэ сыллаах тохтобул кэннэ саҥа тыын буолла. Руслана Максимова, Илларион Федоров, Мэҥэ Хаҥалас улууһа, Вести.